Wel, mae'r cystadlu'n parhau ma'n radol gwydrigaeth, a mae cystadliaeth newydd tro yma, a mae Kevin Owen yn cadw cwmni mi. Esbonio beth i hon, Kevin? O, Novice Underhand shop di hon, wedyn lawr yma yma wan, gynnwch chi ffils fanna, athro di o, gyn ti Bufton yma yma. Cymryd i'r rhan fwyaf nhw? Na ci, gyn ti un hogyn bach wan, mab un o'r foreigners heddiw, mae o'n cael go arni wan. Mae o'n chopio, ond mae nhw'n rhoi go hanner log iddo fo. So mewn ffordd... Faint i oed oed, mae'n hen iawn? Swn i'n dweud na 90 ydi o. Gynno fo'r sana, gynno fo bob beth yn bethau. O, ie. So fe ein yn mynd off fan. A mae hon yn handicap i fynd, di? Yndi, yndi. Lle fydd nhw'n cychwyn yn y pen draw? I hein gael chance o'n i giro rhywbeth wrth yma. Dyna beth i hon. Reit, oce. Iawn, so mae hein i gyd yn eitha amrofiadol, yn nhw, fel novices, ie. O, mae yna lot, mae yna ddau ni dri di giro gan olwys yma. Reit, oce. Mae hyw, ail flwyddyn hyw di on wan. Yn y Cris di, gwylod y trydydd o... O, ie, oce. Felly mae nhw'n mewn ffordd, mae'r un llia profiadol ar y pen, a maen nhw'n gweithio, mae'r dyn agosa yma. Yndi, fo di'r, fo sydd wedi curo mwyaf. Mae'n ennill marciau trwy ennill cystadlaethau yn y gorffennol. Pob yn dechrau off ar 3, fel ti'n curo, ti'n mynd cael 3 marc, bod yn ail, a cyntaf, fel am nhw'n gweithio farsan. A maen nhw'n reid un arall i mewn, dwi'n meddwl. A maen nhw'n symud... symud yr hogyn bach fan. Hogyn bach i'r tu blaen. Digon teg hefyd. Mae'n bod yn cael chop ydi, a mae pob sy'n dechrau... Ond mae o fryd o foes fwy, chwarae fwy allan, dio. O'r Swistir mae'n dod, ia. O, Swistir mae'n dod o, reit. Chwarae deg, dipyn o brofiad iddo fo, fi'n efo'r criw, mae'n dipyn o dorf ma'n does. Chos mae'n gêm go berig yn di, mae'n rhaid i fod yn deall eich bethau, reit? Fel ti'n gweld, mae pob yn gwisgo sana, mae rhaid i wisgo sana, mae pob yn mwyn pumps gyda nhw, ond ar dan y pumps yna mae yna chain links. O, reit, ie, mae yna sana hi arno dan mewn ffordd. Yndi. Dyna at y Benaglinia. Na fo, fel ti'n gweld, maen nhw gyd yn mynd off ar 3 yma mae heddiw, so maen nhw gyd yn cael chance. O, wela i. Bo hyn di curo yn yr wsos, fydd handicap trwy flwyddyn nesaf. Ie, ie. Mae'n bwysig bod yn eitha cywir, mae'n siŵr yn lle. Mae'n eisiau rhin ergyd i'r lle anghywir, na gos? Na, gos. A trio beidio mynd yn ôl i'r un lle, de. O, ie. A fo, mae'n un di troi yma na, mae o wedi gwneud y dda trwy'r wsos. O'r Wai Valley mae o'n dod. Mae'n 2 neu 3 di troi wan. O'r gyn ifanc bach yn neud y dda hefyd. Yndi, chwarae teg, mwyn i'n top na, dal i fynd. Dwi'n meddwl yn canol yn fanna fydd o'n dod off. Yn y melyn a gwyrdd a llwyd, ie. Wai Valley. Ti'n gwybod enw o? Dwi ddim yn gofio. Mae o'n rhyw 2 hit arall a fydd o'n mynd off. Ond mae yna un di darfod yn gwylod. O Ffrainc mae o'n dod. Y Ffrancwr yn gorffen gynta. Ar un a Wai Valley. Y Nail. O. A sac o Knighton. Chi'n gweld... A mae'r bachgen ifanc os wedyn yn dal i... Sioe o Knighton mae Sioe hefyd. A Phil yma wedi cael log reit galad. Mae'n dechrau blino. Ia, mae yna look yn y pren y fi siŵr oes. Os allu di gael caint, dwi wedi gweld ambell i fwyell yn colli darn o hi ar... Do, na fo, mae Phil off fan. A iawn, Phil. Mae'n dechrau blino. Felly fi'n helpu fo, dwed. Gei di go arni. O'n i'n clywed bod chdi isio go. O'n i eisiau go, ond dwi'n gwybod sgynnem sanau hi arn. Gei di feinti gyn ysdi. Sgynnem neu gynnau Jenso. Mae'n mynd o'n, mae hwnna'n barod i fynd o'n. Ond dal hyd yn eitha, yn dydio. O ddau efo'i gilydd i siom. A'r bachgen o Sweden wedi gorffen am golwg yn y top. Dyna ni. Na dorri chwys mae Kevin. Mae'n gwylio'n haws o lawer. Lot haws. Lot haws. Diolch am dy gwmni, Kevin. Diolch yn fawr.